a gobeithiwch bod chi yn mwynhau eich dydd Sul. Pob yn mynd yn y clwb, ti'n ei dysgu i'r iaith a dechrau ar y daith gyda fi, Matt a Nia, byd o sati tri a cer amdani a deud rhywbeth yn Gymraeg. Sit back, relax, ymlacio, learn some Welsh if you want to. Croeso i gegin Nancy! Hefyn dwi. Liz dwi. Hello, hello dwi. Nesaf mae angen toddi'r siocled. Toddwch ydi melt. Now, mae hi yn bert. Diolch, Matt. Cwpa'r tŷ o'na. Ble o'i ti'n byw? Dwi'n byw mewn California. Let's do this.